Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü konumuz herkesin günlük hayatında başına gelebilecek bir olay. Hemen hemen herkes otomobil anahtarlarını mutlaka arada bir yere düşürüyordur. Yere düşürdüğünde nadiren de olsa bazen çalışmamaya başlıyor bu elektronik kumandalar. Bu kumandada da böyle bir sorun var. Tabii ki birkaç kere yere düştükten sonra bazen çalışıyor, bazen çalışmamazlık yapıyor. İçinde bir muhtemelen lehim kopması var. Şu an çalıştığı gözüküyor. Şimdi anahtarın içini açıp bu problemi çözelim. Bu arada size çok güzel bir şey göstereceğim arkadaşlar. Herkesin yapabileceği bir lehim tekniği göstereceğim. Bunu hemen hemen herkes kolayca başarıyla yapabilir. Tabii ki bunun için biraz malzeme lazım. Yani en azından bir lehim makineniz olması lazım. Şöyle normal bir şey. Tabii kullanıma göre daha iyisini de alabilirsiniz bu şekilde. Evet arkadaşlar, şu an anahtarımızı söktüm. İçinden çıkardım kartı. Şöyle düğmelerine basayım. 1, 2, açma, kapama, açma, kapama. Buradaki sorun arkadaşlar, şurada evet, şurada lehim kopmuş. Şurada göründüğü gibi lehim kopmuş. Şu an çalışmıyor, gördüğünüz gibi ara sıra temas kesiliyor. Temas kesilince kumandamız çalışmıyor. Şimdi bunu tamir etmeyi göstereceğim. Ama öncelikle bunu tamir ederken şöyle bir ilaç kullanacağım arkadaşlar. Bu normal lehim pastası. Bildiğiniz lehim pastası. Bu ise Philox NC 559 ASM diye geçiyor arkadaşlar. Bu profesyonel lehim yapmak için kullanılan bir ilaç arkadaşlar. Bunu elektronik devrenin üzerine sürdüğünüzde lehimi yaptığınız anda ince mikro çekirdekleri bile lehimleyebilirsiniz. Yani lehimler birbirine karışmıyor bu ilaç sayesinde. Şimdi bunu göstereyim size. Evet arkadaşlar, pilin olduğu kısmı ayırdım. Şimdi burayı temizleyip tekrar lehim yapacağım. Şurası da diğer kısım. Hatta temiz, yani şey yapmama bile gerek yok. Şimdi ilaç zaten var üzerinde. Lehim de var. Şimdi tekrar yerine oturtturup şu şekilde bunu düzelteceğim. Bu tarafa oturdu yerine.
Şimdi çalışıp çalışmadığını test edelim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi çalışıyor. Hatta şöyle bir şey yapalım. Bu ilacı sürüp ben hani düğmeyi çıkarayım yerinden, tekrar düğmeyi yerine tekrar geri takayım. Böylelikle siz de görmüş olursunuz ne kadar kolay olduğunu. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi düğmeyi çıkardım. Şu an çalışmıyor. Tabi devre eksik kaldığı için. Evet arkadaşlar, şimdi düğmeyi yerine geri koyacağım. Yeniden yerine yerleştireceğim. Evet, gördüğünüz gibi tekrar düğmemiz çalışıyor arkadaşlar. Deyimi göstereyim ben. Orijinalden hiçbir farkı yok. Şu şekilde. Evet, bu benim yaptığım deyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet başarılı. Aynı orijinal gibi oldu. Tabii ki bu ilaç sayesinde. Alet çalışır, el övünür derler büyükler. Şöyle tekrar test edelim. Evet, kumandamız gördüğünüz gibi çalışıyor. Bu şekilde ufak tefek malzemelerle kendi işinizi kendiniz görebilirsiniz arkadaşlar. Eğer bu videomu da beğendiyseniz arkadaşlar videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.